إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Марша да шун, мехо эфире «Иман» яха программа. Тахан аз кестта хаттара жоп дала вай студе венав дийша саг ЦӀолой Нурдин. Нурдин, марша воагӀа. Марша воагӀа. Дала беркате долда хьо схьавар а. Нурдин, цхьацца хаттараш дар аз укхаза мехкахошца хайча, бакъахьа долаш а, оттадаь, юххьанца дӀаволалуш цхьан бусалба веший дайта хаттар да укхаза, хьалхара да хаттар. Кхоачаш дизза ламаз эцар мишта хургда аьнна. ТӀаккха цун дозал хьоахаде вайна лоацца. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد. ВӀашагӀкхетар Даьла духьа хилда. Амин. Ламаз эцар яхар цхьаккха шеко яц, эггара дизза долаш дола Ӏибадатех Ӏибадат да из. Из ламаз эцар ах иман да из, аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, الطهور شطر الإيمان, аьнна. ТӀаккха кхыдолча хьадисагахь Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: من توضأ فأحسن الوضوء, ламаз ийца, из ламаз эцар хоза даь волаш вола саг, цу ламаза суннаташ кхоачашдеш, кхы кхаьчача тайпара дӀакхоачашдеш, из ламаз эцар ийца волаш вола саг, иштта خرجت خطاياه من جسده حتى تخرج من تحت أظفاره, цун дегӀа мел долаш дола во хӀамаш дӀаарадоахаргда цо, цун мӀараш кӀалвола тӀехьа дӀаарадоахаш, массадола хӀама цун дегӀара дӀадоаккхаргда цо, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха Ӏусмана йоах, Даьла раьза хилва цунна, из Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, из ламаз эцар цо хьабелгалдаьккхача тӀехьа, цун куц хьабелгалдаьккхача тӀехьа, мишта хила деза из вайна белгалдоаккхаргда. Из аьнначул тӀехьа йоах Ӏусмана, Даьла раьза хилва цунна: إني رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم توضأ مثل وضوئي هذا. Пайхамар бӀаргавайра сона, хӀанз аз эцача тайпара ламаз эцаш, аьнна. ТӀаккха аьлар цо: من توضأ هكذا, иштта ламаз ийца волаш вола саг, Пайхамара ийцача беса, صلى الله عليه وسلم, غفر له ما تقدم من ذنبه, хьалха дӀа мел даха долаш дола къиношта гешт дергда цунна, аьнна. ТӀаккха ламаз эцар яхар доккха долаш Ӏибадатех Ӏибадат да из. Иман дилла саг мара лорадергдац. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: ولا يحافظ على الوضوء إلا مؤمن. Иман дилла саг мара из ламаз лорадергдац. ТӀаккха кхыдолча хьадисагахь Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, ер чӀоагӀа хьадис да, бакъдар аьлча: من توضأ فأحسن الوضوء, ламаз ийца, из ламаз эцар хоза даь волаш вола саг, нийса ламаз ийца волаш вола саг, суннаташ кхоачашдеш, дӀаволалучарна цун наькъа хьежа Даьла цӀи яьккха, ламаз ийца ваьнначул тӀехьа де дезаш дола дуӀа даь, из ламаз ийца ваьнначул тӀехьа, ثم قال, цо аьлча, йоах Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام: أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Цо аьлча, ламаз ийца ваьлча, فتحت له ثمانية أبواب الجنة, бархӀ ялсмален наӀараш хьайийллу цунна, يدخل من أيها شاء, хьай лайначун, хьай лайна наӀара дӀачуху, аьнна. Иззал чӀоагӀа деза да из ламаз эцар. Ламаз ийца воацача хана чул тӀехьа ламаз дац. ХӀана аьлча Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: لا صلاة لمن لا وضوء له. Ламаз кара доацача, ламаз ийца воацача ламаз дац. Эггара вай рукнех, исламан маьженех еза йолаш рукн я-кх тахан ламаз яхар. Из ламаз хьадар хургдац, хьа ламаз ийца воацача. ТӀаккха цунга хьежжа из деза хул, тӀаккха деза Ӏибадат да, из саг сутара хила веза, из ламаз эцар ший хьацӀенде, хьатоаде, Пайхамаро из ийцача тайпара, صلى الله عليه وسلم. ХӀанз Ӏусмана ма аллара, Даьла раьза хилва цунна, иштта ламаз ийца волаш вола саг, хьалха дӀа мел даха къиношта гешт дергда цунна, аьнна. ТӀаккха дӀахо цу хьадисагахь йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: ولا وضوء لمن لم يذكر اسم الله تعالى عليه. Даьла цӀи яьккха воацача ламаз эцар дац. Цхьабола Ӏаламнаха йоах, кхоачаш ламаз эцар хургдац цунна, аьнна. ХӀана аьлча из Даьла цӀи яккхар дукха мел болаш бола Ӏаламнаха, дукха мел бола мазхӀабаша суннат да йоах из дӀаволалуча Даьла цӀи яккхар. ХӀаьта бусалба сага тоам ба-кх ламаз цо эцача суннат мел долаш дола хӀамаш хьакхоачашдеш тӀехьа. Важиб цо ца кхоачашдеш ламаз эцар хургдац цунна. Из бахьанца из ламаз эца дӀаволалучарна эггара хьалха цун нигат хилар да. Ше фу де воалл ха деза, нигат хила деза цун. Нигата моттиг вай ма аллара хьалха вӀадаьд, из дог да. Нигата моттиг дог да, хӀана аьлча إنما الأعمال بالنيات, оаш хьаеш йола Ӏамалаш нигаташка хьежжа хургья шоана. Нигат доацача даь долаш дола ламаз эцар хургдац цун. Е кулгаш цӀенде воалл хьо мӀа дагӀа, е фу де воалл хьо, шала вала воалл хьо, е ламаз эца воалл хьо, ламаз кара ца хилар дӀа а доаккхаш, хьай фу де воалл ховш хила везаш ва хьо. Из бахьанца эггара хьалха нигат хила деза, цо нигат даьчул тӀехьа Даьла цӀи йоаккхаргья цо. توضؤوا بسم الله, аьнна Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, Даьла цӀерца ламаз эца дӀадолалелаш, аьнна. Из бахьанца بسم الله аьнна ала йиш я, بسم الله الرحمن الرحيم ала йиш я, дӀаволалургва из, кхозза кулгаш дулда цо. Кхозза кулгаш диллачул тӀехьагӀа ший аьтта кулгаца, правый кулг, аьтта кулгаца, из хий хьаийца, бакъ кхорзаду цо, цул тӀехьагӀа мераж кхорзаду цо. Из хьаийца долаш дола хий дий цхьа хий. Сразу бакъ кхерза, мераж кхорзаду цо, ший аьтто боаллаш вале нагахьа санна. Нагахьа санна цун аьтто иштта ца боале, эггара хьалха бакъ кхозза кхерза, цул тӀехьагӀа кхозза из мераж кхерзачул тӀехьагӀа аьрда кулгаца из ший хьачукхерза долаш дола хий юха арадоаккхаргда цо. Из да суннат дар. ТӀаккха юхь юлалургья цо. Юхь юлалу моттиг, ер важиб долаш моттиг, укхазара дӀайолалу. ЧӀоагӀа теркам. Хьо хьалха Ӏа из нагахьа санна нигат даь деце, хьа ламаз эцар, укхаза уже хьа нигат ца вале, хьа ламаз эцар, хӀу дац, нигат хила дезаш ва хьа. Из важиб да, обязательно да. Цул тӀехьагӀа юхь юлалургья цо кхозза, юхь яхар, мичахьара дӀайолалу, укхаза вай хьажкӀа, мос хьаарайоагӀаш моттиг, чӀенга кӀал Ӏокхаччалца, лерга тӀара дехьа лерга дӀакхаччалца, еррига юхь я. Лергашца юкъе доагӀаш дац. Е фоартаца юкъе йоагӀаш яц. Лергаш керта дохк. Лерга юхь я из. Юхь кхозза йилар суннат да. Цул тӀехьагӀа аьтта кулг дулларгда цо, пхьарс. Аьтта кулг дилар мичахьара дӀадолалу аьнначул тӀехьагӀа, укх мӀараш тӀара хьалдоладале, укх голенга тӀа хьалдехваллалца хьакхачар из кулг да. Ухтар дӀаволавале шаьц цхьа бола нах из ха ца ховш, ухтар дӀаволалу, из кулгаш дилар. Из кулгаш дилар суннат ма дарий вай? Ер важиб да вай. Ер деррига дила дезаш да вай. Из бахьанца укхазара хьалволавала везаш ва. Укхазара хьалволавале, кхозза из дулларгда цо. ТӀаккха из хий дий цун, ӀотӀатаха долаш дола хий, тӀадамаш Ӏоховш хила дезаш да цун из. Геттара да, цхьа крем хьокхаш санна, из карахӀат да, из крем хьокхаш санна, сов кӀезига хила йиш яц хий. Сов дукха хила йиш яц исраф деш. Сов кӀезига хила йиш яц, цхьа крем хьокхаш санна, валлахӀи, хий ӀотӀатаха дий хьона хеташ, кхозза аьтта пхьарс булларгба цо, цул тӀехьагӀа аьрда бар булларгба цо, иштта кхозза. Цул тӀехьагӀа керта масхь дергда цо, керта масхь дар да. Корта буллаш бац. Керта масхь дар, берригаш керта масхь дар цӀа ма дац из. Суннат дар. Иштта ший кулгаш тӀадаь, цӀенхицарна, керта укхазара юха хьажкӀара дӀаволавенна, фоарта тӀа Ӏокхаччалца, укхаза тӀехьашка фоарта Ӏокхаччалца, иштта юха воагӀаргва из тӀаккха. Из цӀа ма дац. Фоарта чу юкъе чу йоагӀаш дац, фоарта кулгаш хьекхадеш дац, из суннат дац. Из ламаз эцара юкъе доагӀаш дац. Цул тӀехьагӀа лергашта масхь дергда цо. Керта масхь даьчул тӀехьагӀа цу лергашта масхь дергда цо. Ший хий диса дале, цу кулга керта масхь дечоа, цу хица масхь дергда цо. Шийна из диса деце, юха кулгаш тӀадаь, юха лергашта масхь дергда цо, массанахьа из пӀелг чу хьокхаш, тӀагӀолла даь, боккхагӀбар дӀаболча масхь дергда цо. Из даь ваьнначул тӀехьагӀа аьтта ког булларгба цо, правый бар, суннат да цунна, ког пӀелгашта юкъе, пӀелг чу хьокхаш из буллар, хьакхинга хьаллакхваллалца. Кхозза булларгба цо аьтта бар, цул тӀехьагӀа аьрда бар, кхозза булларгба цо ког иштта. Из ваьнначул тӀехьагӀа дӀаволалуш Даьла цӀи ма яьккхарий вай? Цул тӀехьагӀа из ваьнначул тӀехьагӀа: «أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله», аьнна дуӀа дергда цо. Шийна лой-кх ӀотӀатохаргда цо кхыдолча риваятага, кхыдолча хьадисага доагӀа: «اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين». Я АллахӀ, тоба даьчарех велахь со, цӀенваьчарех велахь со. ӀотӀатоха йиш я цун. Бакъда из цаӀ даьккха, из кхоачам ба цун. Иштта цо ламаз ийцачул тӀехьагӀа, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, бархӀ ялсмале ниӀ хьа ма йиллалургья цун, хьа лайнаш дӀачухо аьнна. Иштта ламаз ийца волаш вола саг, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, хьалха дӀа мел даха къинош гешт дергда цун. Вот. Из да, тӀаккха тоадар аз тӀаккха, из карахӀат долаш дола хӀамаш, хьашт доацаш дола къамаьл ца дар. Ламаз эцача цар хьашт доацаш дола къамаьл ца дар цо. Хий дукха ца доадар, цу хина исраф ца дар. Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, Ӏамр бин Ӏас ламаз эцаш волчарна, из дукха хий Ӏохувцаш ламаз эцаш волчарна, Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, бехк баьккха аьннад цунга: «ما هذا السرف يا سعد؟ Фу исраф да Ӏа леладер, ва СаӀд?» аьнна. Цигача цо цунга хаьттар йоах: «أفي الوضوء سرف؟ Ламаз эцаргахьа исраф да?» аьнна. Цигача Пайхамаро аьлар йоах, صلى الله عليه وسلم: «نعم، وإن كنت على نهر جار». Ӏа додаш дола хи тӀа хьо ламаз эцаш вале, исраф ма делла, сов хий ма доаладелла, хий ма доаладелла аьнна. Из да-кх вай цох лаьца лоацца аьлча. والله أعلم عليه. Даьла раьза хилва, Нурдин, Ӏа хьоахадир-кх из ламаз, пхьарс бувча хана аьтта пхьарс бу, тӀаккха аьрда бу, кулгаш дувча хана аьтта ког бу, аьрда ког бу аьнна. ТӀаккха, масала, аьрда ког пхьарс или аьрда ког хьалха баьккхача шин новкъа дий? Суннат дитар ва из. Суннат дитар ва из, бакъда, суннат да, из дезадар да, из суннат дар да. Из цу хьадиса юкъе воагӀаргва из тӀаккха. Пайхамара ийцача тайпара ламаз ийцар ва аьнна, صلى الله عليه وسلم. Саг сутара хила веза даим, Пайхамара ийцача тайпара ламаз эца да-кх из, Пайхамара даьча тайпара ламаз да да-кх из, хӀана деза долаш дола Ӏибадат да из. والله أعلم. ТӀаккха цхьаькха дар-кх из, тӀехьара чакхвоалаш хана дуӀа дар аьнна, хьоаха ма дарий, «أشهد أن لا إله إلا الله» аьнна. Цу тӀехьа цхьаькха моттиг йоах, кхозза «إنا أنزلناه» яха аят мо цун дешаш. Из дешар мишта да? Сона ховш, сахьихь долаш цунгахьа доагӀаш хӀама дац. والله أعلم. Сона ховш цунгахьа хӀама дац. Даьла раьза хилва, Нурдин, баркал. Нурдин, хӀанз из маьждигаш жувча хана, да, зӀамига волча хана, вай массанахьара Ӏомадора-кх из, оаха Ӏомадаьдар из, ламаз маьждигаш жувча хана дуӀаш дар-кх хьоахадаь. ТӀаккха суннат да аьнна Ӏомадаьдар уж. из суннат дийцача, уж дуӀаш дар. Вот цхьаволчун чӀоагӀа низ къаху, масала, из дуӀаш Ӏомадаь валлалца, ламаз ца деш, Ӏомадаь ваьнна вац цо, вӀаштӀехьадоалац цар Ӏомаде яхаш. Ламаз хьа ца эцаш, ламаз ца деш, моттиг ха дӀайоагӀийт. Бакъда, бакъда, из долаш хиннад. Бакъдар аьнначул тӀехьагӀа жайнашка долаш да из, хьоахадаь да из. Уж дуӀаш, пхьарс болча фу ала деза, кулгаш долча фу ала деза, керта хий кхорзачарна, اللهم حرم شعري وبشري على النار, кхыдола дуӀаш. Бакъда сахьихь долаш, пайхамарагара сацаш хӀама дац цунгара. Суннат да аьнна ала йиш яц из хӀама, хӀана аьлча, пайхамар суннат да оалаш дола хӀама, пайхамара даь хӀама хила деза, пайхамара аьнна хӀама хила деза, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Цхьабола Ӏаламнаха дича хоза да, мегаргда аьнна хьоахадаь да, но суннат долаш дац. Из бахьанца саг сутара хила веза, къаьстта укх Ӏибадаташкахьа, цӀена даре, нийса даре, пайхамара даьр хьаде. Эггара дезадар малагӀа да, дӀаволалучарна Даьла цӀи йоаккх цо, ваьнначул тӀехьагӀа таравихь хьоахадаь долаш дола дуӀа ду цо: أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, цо аьнначул тӀехьагӀа. Вот из да пайхамара аьннар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. ДӀаволалуча Даьла цӀи йоаккх, ваьнначул тӀехьагӀа из дуӀа ду. Кхы дац, кхы дӀахо саца долаш, сахьихь долаш хӀама дац цунга хьадена, والله أعلم. Баркал, Нурдин, тӀаккха юхь ювча хана юхь, Дала сий долча хила йикх из, юхь тӀа кховдаш воацаш саг, лерхӀам бе безаш. ТӀаккха из ламаз эцача хана цхьавола саг ва из хий из юхь тӀа хьатӀадетташ. Из хьатӀадеттар мишта да? Из хьатӀадеттар дукха Ӏаламнаха карахӀат даьд. Юхь сий долаш хила е карахӀат да из. Хий цо дӀакхоаче ламаз эцар-м хургда цунна, но таравихь хьоахадаь долаш дола хьадисашка юкъе-м воагӀаргвац из пайхамара ийцача тайпара ламаз ийцад аьнна, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Иштта бата чӀоагӀа хий хьатӀадетташ ламаз, лакхера денз эггара сий долаш йолаш юхь лакхера Ӏойолаш яр из. Лакхера денз Ӏойолаш, сужуде ваха йолаш, Ӏоотташ я моттиг. ТӀаккха иштта Ӏоволавенна юхь йиле со ший. Из да суннат дар. Шорттига тем болаш, хоза, дукха хий дӀа ца детташ. Е ший юхьа хӀамаш хьа ца етташ, хӀана аьлча, ولا تضرب الوجه, аьннад пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Юхьа хӀама ма етташ. ХӀама хьайчун ма етт, наха ма етт. ХӀана сий долаш хила еза юхь. Из дар карахӀат да, из суннат дац. Эггара кӀезига дар цун, из дар суннат дац, из пайхамара никъ бац, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Ассалам, баркал, Даьла раьза хилва, Нурдин. Нурдин, цхьаькха хаттар да-кх са цу ламазаца хоттаденна, да, рукуӀе Ӏоваха, юха хьалнийсвала, иӀтидале хьалнийсвенначул тӀехьагӀа, суннат, кулгаш хьалъайдар суннат ма дий, хьалъайдеш тӀехьагӀа цхьаволча саго юха накъа тӀа хьаллоацаш кулгаш, цхьаволчо Ӏохецаш. Бакъда. Цу хаттара тӀагӀолла дани нах цхьацца инкар во е отт, хьа фу де лоац аьнна, е хьа ца лоацаш фу де Ӏе аьнна, иштта къовсаме вала йиш йолаш мо хаттар деза, из белгалде вайна. Ца хар да. Хьукам мишта да? Цу инкарло яр ца хар да сага хӀама. Из да цун хьукам, из ца довзар да из. ХӀанз Ӏа ма аллара, цхьабола нах «سمع الله لمن حمده» аьнна хьалверз, хьалвезаш ши кулг хьалъайдукх цо, вай ма аллара, суннат да. Ши кулг хьалъайдаьчул тӀехьагӀа дӀахо фу ду вай ши кулга? «ربنا ولك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه» оалаш хьай, кхы дукха дӀаьха дуӀаш ма дий цига, цхьавар геттара дукха латташ хул суннат да из дуӀа дар. Из хьалъайдаь дола шин кулга фу ду вай? Юха Ӏохецаргда вай уж? Юха кулга тӀа, юха хьатӀаоттаргда вай аьнначул тӀехьагӀа Ӏаламнаха юкъе къовсам баьннаб цунга. Цу хӀамага Ӏаламнаха юкъе къовсам баьннаб. Имам Ахьмадага хаьтта хиннад из, Даьла раьза хилва цунна, цхьан риваятагӀа, цунгара хьадоагӀаш дола. Иштта ши кулг хьалъайдаьчул тӀехьагӀа, «سمع الله لمن حمده» хьалвийрзачул тӀехьагӀа, мича хьоаде ши кулг маьлинга, Ахьмад бин Хьанбала аьлар йоах, шийна лой Ӏохецаргда цо уж. Шийна лой иштта хьатӀаоттаргда цо уж аьнна, аьтта кулг аьрда лакхе долаш, иштта хьатӀаоттаргда цо уж аьнна. Ший лоӀам ба цунга аьннад. Эггара дика долаш дола жоп из да. ХӀара сага цу хӀамагахь ший лоӀам ба, хӀана аьлча тӀехьагӀа, е хьатӀадехка деза аьнна, хьадена сахьихь долаш, сарихь долаш оал цунах, цӀена долаш, цхьа ясно долаш, е хьадена хьадис дац, хьатӀаотта аьнна дац, е Ӏохеца аьнна дац. Цига денз пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хьадис мишта да, общий хьадис доагӀаш: «كان الناس يؤمرون أن يضع الرجل اليد اليمنى على ذراعه اليسرى في الصلاة». Тхога амар даьдар, тхоай ламаза латтачарна, нийса ура латтачарна, е аьтта кулг аьрда ӀотӀалла латта аьнна амар даьдар тхога. Из общий хьадис да йоах цар. Хьо дӀаволалуча латта вале, е хьалвийрзача латташ вале, цаӀ да из йоах. Цар из общий лех. А вокхар йоах дац из йоах. Первый дар къиям да йоах, ура латтар да йоах. Ер иӀтидал йоах, хьалвийрзачул тӀехьагӀа. Из цу юкъе доагӀаш дац йоах. Иштта кхетам ба-кх из. Цу хьадаьхка долаш дола хьадисашка хӀара Ӏаламнаха кхетам ба. Бакъда дукха болаш бола Ӏаламнаха хьатӀадехкаш дац. Дукха бола Ӏаламнаха хьатӀадехкаш дац, дукха бола Ӏаламнаха Ӏохецаш да уж. ШафиӀий мазхӀаба хьатӀадехкаш дац, бакъда цу ШафиӀий мазхӀаба болаш бола Ӏаламнаха из хьатӀадехка мегаргда аьнна да. Ибн Хьаджар ХӀайтами ва цун дагадоагӀачоа ший фатава жайнашка аз хьоахадаьд. Из бахьанца вай аргда цхьаькхаза имам Ахьмада аьннача тайпара. Шийна лой хьатӀадохкаргда цо уж йоах, шийна лой Ӏохецаргда цо уж. Цхьан сага, цхьан сага инкарло бокъо яц. Е хьатӀадехкачун яц, е Ӏохийцачун яц. والله أعلم. Даьла раьза хилва, Нурдин, баркал. Баркал, Нурдин, из ламазаца хоттаденна доацаш цхьа ши хаттар дар тӀехьара вай чакхдоагӀаш, белгалдеш сона ловш. Хьалха ший ханага хьежжа ма хулий хӀама, къинга, къа да хӀамаш дукха совдоалаш, дукха аьттув болаш хул, шайтӀа дукха корзагӀвоаккхаш. ХӀаьта хӀанз тӀехьарча хана цхьацца кхалнах леладеш дола хӀамаш, масала, цхьацца операцеш яйтар моттиг яр, ХӀанз из мар, Дала хьарам яь йолча хӀама, Дала хьарам даь долча из операци яра, ший сесаг юха ца тохаш, масала, цу сесаго уж къа долча хӀама хьадаьчул тӀехьагӀа, мар хоаттаме хургья кхоана доагӀача къематдийнахьа? Ши хаттар хьадоагӀа укх юкъе хӀанз, Ӏали. Эггара хьалха аргда вай, общий да из, массанена доагӀаш да из, цхьан саго цхьан сага къа дӀахьоргдац. ХӀана аьлча из нийсхо яц. Дала Къуръан чу: «ألا تزر وازرة وزر أخرى وأن ليس للإنسان إلا ما سعى». Цхьан саго цхьан сага къа дӀахьоргдац, сага ше хьадаьр мара дац. Кхы долаш дола аятагахь Дала йоах: «ولا تزر وازرة وزر أخرى». Цхьан дегӀо кхычунна къа дӀахьоргдац. Ответе хургвац кхычо саго даь долаш дола къа. Е воша вошо даьчох, е дас даьчох, е нанас даьчох, кхычо даьчох, дезалхочо даьчох. «وإن تدع مثقلة إلى حملها لا يحمل منه شيء ولو كان ذا قربى». Цу кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа боккъала кӀезига сона тӀера къинош дӀадаха аьнна, цо дехар даьчул тӀехьагӀа, цун эггара кхоачаш бола наха тӀехьа цунгара къинош хьаэцаргдац. Цхьан саго цхьан сага жоп лургдац. Бакъда, Дала кхыдолча аятагахь йоах: «يا أيها الذين آمنوا», хӀай иман дилла нах, йоах, «قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة». Шоай кӀалхардахалаш, йоах Дала. Амар да-кх ер, иман диллача нахага деш. Шоай кӀалхардахалаш, шоай дезал кӀалхарбахалаш, шоай истий, шоай дезал кӀалхарбахалаш, «نارا وقودها الناس والحجارة», жожагӀатен цӀерагӀа кӀалхарбахалаш, адамаши къартохи хьалотаргйолаш. ТӀаккха мишта кхетаде деза баьннагахьа, цунна къа хургда, из бехктокхаме хургва, из дӀа ца хьехара, цо дӀа ца алара. Цун тафсир деш, Ӏаьлас йоах, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, Ибн Касира хьадоаладу-кх из тафсир, из фу яхилга да аьнначул тӀехьагӀа: «أدبوهم وعلموهم», царна гӀулакх Ӏомаде, царна воспитани, уж Ӏомабе. Из цо дитачул тӀехьагӀа, дӀа ца оалаш, е нийса дац хьона, е хьарам дац хьона, бакъо яц хьона ер де, аьнна, из цо дӀа ца оалаш, царна хьехам ца беш, из цо царна нийсдар дӀа ца хьехачул тӀехьагӀа, тӀаккха бехктокхаме оттаргва из, дӀа ца алар бахьан долаш царга. ДӀа ца алар. Из цун къа да, из Дала бехктокхаме оттаргва. ХӀана аьнначул тӀехьагӀа, уж къонахий, «الرجال قوامون على النساء», йоах Дала Къуръан чу, оаха къонахий баьб кхалнаха доал де аьнна, кхалнахага хьажа аьнна. Цу кхалнаха эшаш дола хӀама, царна напагӀа лоаттаде, царна эшаш дола хӀама лоаттаде, царна тхов кӀийле лоаттаде, царга дин лорадайта, царга дуне лорадайта. Царна эшаш дола хӀама дӀахьеха, хӀана аьлча маӀа нах чӀоагӀа боландаь, болх беш боландаь, рузкъа доаккхаш боландаь, «وبما أنفقوا من أموالهم», шоай рузкъах цар напагӀа дӀателандаь, маӀа нах баьб, йоах, кхалнаха тӀаоттабаь царга хьажа аьнна. Из бахьан долаш, Ибн Ӏумара йоах, Даьла раьза хилва цунна, вай массанена гӀордаьнна долаш дола хьадис да-кх из, Пайхамара оалаш хезар шийна, صلى الله عليه وسلم: «كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته». Шух хӀаравар Ӏу ва шоана, шух хӀаравар бехктокхаме оттаргва шоана ший Ӏунал деш дола хӀама, оалий цунна, ший тӀаоттаваь волаш дола хӀама. ДӀахо цу хьадисага йоах Пайхамара, عليه الصلاة والسلام: «والرجل راع في أهله». Из къонах ший цӀен юкъе тӀаоттаваь волаш Ӏу ва из. Ший тӀаоттаваь волча хӀаман бехктокхаме хургва из. Из бахьанца Дала бехктокхаме оттаргва из. Из сесаг бахьан долаш, цо харц хӀама хьадаьчул тӀехьагӀа, цо цунна дӀахьийха деце, из сагот воацаш, из лен вале, хьай безам бар де яхаш из лен вале, Дала бехктокхаме оттаргва из, Дала из хӀама бахьан долаш Ӏазап лургда цунна, цунна жоп дала деза да цунна. Цига денз цхьа къа даь волаш вола саг, сага къинош дий, из саго, цхьан саго шоллагӀчун къа дӀахьоргдац. والله أعلم. Из да-кх, валлахӀи. Сона моттац, маро ший сесагага ер харца да хьона, ер хьарам да хьона аьлча, цунна духьал аьнна, сесаго хӀама дег ма де аьнна, дӀа ца алар хургда-кх из. Сесага дика хӀама хьаде енначул тӀехьагӀа, из дика хӀама ма де яхаш мо ба вайна. Из сесага Дала яхар де йоал со, Пайхамара яхар де йоал со, صلى الله عليه وسلم. Дала сайга яхача тайпара сай дегӀ къайладаккха йоал со аьнначул тӀехьагӀа, Ӏа е доккхий, Ӏа дой мегаргдац хьона, Ӏа Дала яхар хьадой, из мегаргдац хьона яхаш мо ба вайна. Дунен хӀама хьалхадаьккха. Дунен хӀама хьалхадаьккха, наха фу аргда яхаш дола хӀама хьалхадаьккха. Цхьацца бола наха тоам бар хьалхадаьккха. Дала лорадолда вай царех. Цун ший къинга хьежжа хоаттам хургва-кх цун ший. Хургва дер, хургва дер. Даьла раьза хилва, Нурдин, баркал. Программа чакхйоалаш, хьалха дӀаяхача программе аз белгалдаьдар из пайда боацаш къамаьл дувцар аьнна. ТӀаккха хӀанз укх программе белгалдеш ловргдар сона, цхьа пайда болаш да хӀама, масала, да, хьалаьцача тӀехьа да, телефона чу хӀама хьачудоссаш, цхьа видео, хӀама, цхьа пайдане хургйолаш, наха пайда хьабаргболаш цох, из хӀама дӀайоаржае аьнна. ХӀанз из мо хӀама доаржадара сага маьл хулий, белгалде вайна. Цхьаккха шеко яц, дика хӀама доаржадаь волаш вола саг, дика хӀама хьийха волаш вола саг, пайда бола хӀама хьийха волаш вола саг, цун маьл хургба. Пайхамар волча, صلى الله عليه وسلم, цхьа хӀама хатта, цхьа хӀама деха саг вийхав, пайхамара кхаьннадац цунна из дала. Сона хов хьона, цу сахьабечо аьннад цунна мичахьа дала деза. Цун, из мичахьа цун кора доагӀаргда, мичахьа цун дала деза сона хов хьона аьнна. Цигача пайхамаро аьлар йоах, صلى الله عليه وسلم: «من دل على خير», дикача хӀаман саг тӀанийсваь волаш вола саг вий, «فله مثل أجر فاعله». Из дика хӀама хьадаь волаш вола сага санна маьл хургба цунна. Из бахьанца дика хӀама дӀадоаржадар, из суннат да, из нийса хӀама да, из хьадиса массадолча чудоагӀаш да из. ТӀаккха пайхамаро ма аьннадий, صلى الله عليه وسلم: «بلغوا عني ولو آية». Согара дӀакхоачашде, цхьа аят мукъагӀа дӀакхоачашде, цхьа аят яхар цига, аят хьоахадаь цига, зовзар аят да, хьадис да, бусалба динах долаш дола хӀама да. Цхьа хьадис мукъагӀа доаржаде, согара дӀадоаржаде, аьннад пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Но цу хьадиса тӀехьа вайна цхьа хӀама хьахайта, ма аллара хьалха передача оаш дийца дехар хача. Ший дувцаш дола хӀама тахкам деза цо. Цига дӀахо цу хьадисага йоах пайхамаро, عليه الصلاة والسلام: «من كذب علي متعمدا أو من كذب علي متعمدا», сона тӀа харцо тӀакхелла волаш вола саг, йоах пайхамаро, аз аьнна доацаш дола хӀама аьнна вола саг, «فليتبوأ مقعده من النار», ший жожагӀатера моттиг кийчъйойла цо. Из Бухарис доагӀаш дола хьадис да. ХӀама доаржадар дика да, дика хӀама дӀаалар дика да, бакъда ший доаржадеш дола хӀама тахкадеш ва, ший тахка ца хой, ший доаржадеш дола хӀама хатта деза цунна дийша волаш вола саг, хӀана аьлча Дала Къуръан чу: «فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون», шоай ховш деце, ховчарга хатталаш, йоах. والله أعلم. Из да-кх вай суал. Раьза хилва, Нурдин, баркал. Баркал укхаза хьавара, ахьа низ ма хаш, уж хаттараш тхона хоза белгалдара. АллахӀ раьза хилва. Маьрша лела. Хьамсара мехкахой, шоай экрана бӀаргагуш йолча номера хатта хьадайта. إن شاء الله, тхо жоп тохаш да шоана. Лакха волча АллахӀа вӀаший дезар, вӀаший дашар лолда вайна. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.